No? Ano yung am-am mo? Taho. Pengi nga si mami. Nana, yummy. Yummy. Dito lang kay mami. Sarap pa. Sarap. Taho. Patingin nga, yung mukha. Yummy. Taho. Ano yung dumadaan? Ikim naman? Ikim? Ah, Bata! alin ang basa? Punas mong bibig, no! Yan. Oh, your mouth muna. Mouth. Wipe your mouth. Ah, yuck. Oh. Ubos na yan.